posachedwa tikupasirani zimene Wayankhura purezidenti watsopano wa chipani cha UDF pamene amatsekera convention yawo ya 2024 mu mzinda wa Blantyre imene imachitikira ku Komanso Hall. Ndipo Atupere Muluzi tsopano ndi purezidenti wovomerezeka ndi chipani chimenechi cha UDF pamene wasankhidwa Zulu. Komanso Lero iyeyo watseka convention ndi kuyankhula kotere. Tamverani. Mudindoso osiyanasiyana pa chisankho chimenechi mwina kungofotokozapo kuti chisankho chimenechi pando pa utsogoleri president alowa ndi Atupere Muluzi opanda opikisana nawo tinafotokozanso dzulo kuti panali popikisana nawo ndiye chifukwa choti panali popikisana nawo dzulo lomwelo anavomereza kuti alowe pa udindo umenewo. Chakhala chikuchitika ndichokuti amene amayendetsa chisankho chimenechi ndi Mtendere Electoral Support Network. Mtendere Support Network amene ndi bungwe loyima palokha amala pachidule amati mmezini amene amayendetsa chisankho chimenechi. Takhala tikuonapo kuti muzisankho zosiyanasiyana za ma convention ngati amenewa akumatenganso magulu osiyanasiyana kuti ayendetse zisankho pofuna kulimbikitsa kuti zisankhozo zikhale zovomerezeka mwina kwa otsatira ndi ena onse. Pa Chingereza amati credibility ndi zimene zakhala zikuchitika. Tikaonapo ena amatenga bungwe lija loyendetsa chisankho limene la Malawi Electoral Commission. Chimene chikuchitika pano tsopano ndi chakuti onse amene awasankha pa maudindo osiyanasiyana amatenga chithunzi kapena kuti amajambulisa ndi president wa chipani chimene cha Atupere Muluzi amene akhala usiku se ali muno osagona ngati mene tachitiranso nafe kupatsirani china chilichonse chimene chakhala chikuchitika. Nthumwi zakusonkhano umenewu zalipo 1200 malingana ndi wapa mpando wa komiti imene imetitsa msonkhano umenewu. Ndiye anthu 1200 kuti asankhe maudindo osiyanasiyana. Kanali kantchito ndithu kamene katenga almost tile kuti usiku wonse osati almost fa uno chimamawa. Ndiye apa chimene chichitike panangai pano ndichakuti akhala akuti mwina president achimene ayankhula ndi kupereka kumaliza kuti atseke mwambo umenewo. Ine ndimafuna ndilankhulepo ndi anthu ena awiri atatu tikhale tikulankhula nawo anthu ena awiri atatu pamene sonamveze kupita chakumapeto kwa msonkhano umene. Komamo ndimafuna ndifotokoze kuti chipani cha United Democratic Front chakhala chachisanu ndi chimodzi kuchititsa msonkhano wake wosankha adindo pamene dziko lino likonzekera chisankho chimene chichitike chaka chamawa mu September. Chisankho chimenechi ndi chapatatu. Chisankho chimenechi chizachitika pa 16 September 2025. Malamulo amanena ndithu kuti chisankho chokhazikika chisankho usamange chisankho china chilichonse munthu olo chipani chikuyenera kuti chichititse msonkhano wosankha adindo. Msonkhano wosankha adindo ovomerezeka kaya muchitira kuti kaya mutani koma mukuyenera kuchita ndithu msonkhano umenewo. Panopo ndikuperekeni kwa amene ali wapampando kumene wapampando oyendetsa komiti imeneyi imene imayendetsa mwambo wa msonkhano umenewu wa chipani cha UDF Aisha Mambo Adams amenenso ndi wachiwiri nawo kwa speaker wa nyumba ya malamulo. Timvere. Honorable Atupere Muluzi kuti ndiwo akhale mtsogoleri wa chipanichi kuyambira pano kufikira zaka zisanu zikubwerazi. Komanso ndipake congratulate onse amene achita bwino pa chisankho chimenechi
ndipemphe kuti musangalale bwino komanso kwa onse amene sanachite bwino ndi chifukwa chokuti mpikisano owina amakhala mmodzi komanso timaphunzira kuti mu chilichonse tiyamike Mulungu. Ndipemphe amene alowa mu ofesi yoti ayendese chipanichi kuti maudindo amene mwatengawo musangovala ngati zigoba. Mwamva president yathu kuti tikufuna titenge bomali chaka chammawa. A president musalole munthu wongokhala kungotenga udindo kungokhala musalole zimezi. Inuyo mukuyenera kuthandizidwa pa inu nokha sizingatheke. Mukuyenera kuti tikuthandizeni tithandizane kuti bomali litheke kutenga. Ndithokoze madelegates onse amene mwachoka madera osiyanasiyana mwatenga nawo gawo pa chisankho chimenechi. Mwakumana ndi zinthu zina zosakhala bwino popeza pagulu sipamalephera. Pano pali anthu oposa 1000 anthu amenewo ndi ambiri sizingayende zonse mene tikufunira. Pachifukwa chimenecho ndikupepeseni kuti zimene mukuona kuti sizinachite bwino tikhululukireni, zimene zachita bwino tikuyamika Ambuye. Tithokozenso amtendere chifukwa chotiyendesera masankho athu bwino. Timakudalirani ndi kukhulupirirani nchifukwa chake leronso tinafuna kuti mutiyendetsere msonkhano umenewu. Ndithokoze anzathu achitetezo kuti mwagwira ntchito yotamandika. Chiyambireni dzulo sindinalandire ripoti lililonse losakhala bwino ine ngati chairperson 1. Komanso ndithokoze wina aliyense amene anali pano kutenga gawo pa msonkhano umenewu. Koposaposa media amene dzulo tinali limodzi tachezeranso limodzi sindinaona kupita kukagona kapena kusinza pamene anakhala. Tikuyamikani ndipo tili ndi chikhulupiriro kuti mukhale mukuwafotokozera Malawi nkhani zonse zochokera ku UDF m'masiku akubwerawa mmene eni ake a UDF anenera osati kutembenuza nkhani. Muchina chilichonse ndiyamike Mulungu kuti tinayamba msonkhano bwino komanso tatsiriza bwino. Ndikufunirani ulendo wabwino obwerera m'madera anu osiyanasiyana. Ndikupempha kuti mukhale mamembala a UDF amphamvu. Ntchito yanenedwa ija kuti zitheke zikudalira inuyo. Allah subhanahu wa ta'ala odziwa kudalitsa adalitse tonse. Ine ngati chairperson wanu ndikuti zikomo komanso zikomo koposaposa komiti yanga imene tayendesa nayo ntchito. A chairperson yanga, a vice chairperson yanga Mike Anton ndinali nawo pachina chilichonse ndipo anandithandiza usiku ndi usana. Zikomo kwambiri Mike, you are still UDF. Komanso wina aliyense amene ali muno ndikuti zikomo zikomo zikomo. Mwina nkutheka kuti paliso ena olankhula koma mwina tikhala ndi pemphero. Tikatha pempherolo ndili ndi anthu aja amene sanalandire chakudya cha madzulo kuti chakudyacho chilipo ndibwere kuti ndiyitane mayina kuti mulandire. Zikomo kwambiri. Tipemphe tiwaombere m'manja mwamphamvu apa mpando wathu chifukwa choyendesa msonkhano wapamwamba umene takhala nawo. Tipemphe amayi amodzi kapena amodzi amene akulankhula amene angomaliza pamene kulankhulawo ndi amayi Aisha Mambo Adams amene ndi wapampando wa komiti imene mayendetsa chisankho chimenechi kapena kuti msonkhano umenewu kapena convention imene ya chipani cha United Democratic Front UDF. Pano ndili ndi nzanga Alex Banda. Alex takhala pano kuyambira dzulo tachezera pano. Ungafotokoze bwanji za msonkhano umene kuti woyenda bwanji? Msonkhano umene mzanga
mada tikhozonayo kuti wayenda bwino ndithu. Panalibe zotsamwitsa zambiri zokhudzana ndi msonkhano umenewu, ngakhale kuti mumadziwa chisankho chinatengabe nthawi kuti anthu aponye chisankho aonkhetsere komanso tu 1000 chakuti nde panali mipando 20 pamene pachi ndekuti tikaona kuti aliyense apange ndekuti ndi pafupifupi 20,000 votes amene amawerengedwa ndikuonkhetseredwa pano. Unamva wekha kuti ayi kuno chinavuta kwambiri ndi narrow and void votes. Masiku anakungoti void votes anzathu make zimene zizavuta kwambiri kuti mpakana anzathu amene amayendetsa chisankho chimene cha Atupere Support Elections Network adandaula kuti tinachita kufika potopa kuti ndi angati ndimayesetsa kuti ndikaona kuti kodi tale yanu ndi bwanji akunena kuti tinafika potopa ochuluka tinafika potopa ndikungosiya kuti mwina tiyeni tipange concentrate za mavota amene achitike pano zanga kuyambira tinolija timaziwa kuti president abwera olo ampanga endozi pa Chingereza alowa opanda opikisana naye akukhazikitsa zilolija wakhalapo pa misonkhano ingapo ya zipani za ndale chaka chino imene zikupanga misonkhano yawo ya ndale unganene kuti what is unique kapena chimene ukuchiona kuti chimabwerabwera pa misonkhano yotereyi ndi chani? Endorsements like this president wa chipani cha UDF Atupere Muluzi angolowa opanda opikisana naye ku DPP zomwezo zinachitika ku PDP zomwezo zinachitika ku People's Party zomwezo zinachitika MCP, so it was just a rubber stamp. Zimene zizi ndimayankhula ndi analyst ponkuno unandipanda akunena kuti sizikuenda bwino. It's very dangerous for democracy. Umacheza ndi Gabriel Kamlomo, he highlighted the very same thing kunena kuti this is dangerous for democracy and it ought to be stopped or ought to be addressed in its entirety. Chifukwa choti zimakhala ngati kuti zikuchitika ngati za maufumu ngati kuno ku UDF ngati ufumu tsopano ndi akuti zimene zija ndizofunika kuti zithe ndithu kumbali yoti democracy ikhale ngati ikuchita bwino. Ndiye chinanso chimene ndinganene kuti kuno chachitika cha unique nchoti atsogoleri amene analipo kale akhulupiriranso, but it's still a mixed bag because anthu enaso odziwika mchipani chomwechi cha UDF agwa ndithu mada. Tikaona ngati chairperson organizing committee ya convention ino Aisha Mambo Adams apambana modzidzimutsa zedi. Tikozonena kuti resounding so tikozonena kuti Esther Jorobala ndi Phungu apambananso amenewo. Komano ukhoza kuona kuti Ken Ndanga amene timayembekeza mwina amene akhoza kukhala secretary general kuchoka kwa Kandi Padambo agwa ndi zinthu zodzidzimutsa kwambiri pale Antoine akhala mchipani imene nthawi yayitali mukamati tikamati foot soldier ndiwo ndiye ndikuonanso pa first vice president panali Michael Antoine amenewa agwanso kwa Rahimu Elias ndi mavoti pafupifupi 100 nzanga mada. Ndiye it's a mixed bag. Sitimayembekezera kuti zingayende choncho komanso publicity secretary awanda amene ife tidzigwira nawo ntchito ngatando lankhani tsiku ndi tsiku Dyson Jangia ndiomwe apambana. Ndi chinthu chopatsa chidwi chimenecho kuti iwowa apambana pamenepo. Treasurer General papambana mayi pamenepo, so ukhoza kuona nzanga kuti amayi achita bwino. Mixture funso lina limene mafuna ndibwere pamene tikukamba za chisankho koma kambidwa kwambiri za kuphatikiza azimayi achinyamata ukayiona executive imeneyi yatero. Again, it's a mixed bag. Komabe ndikuona kuti not very new faces. Ndikuona kwa Secretary General ndiwatsopano ndithu that is giving us Chilimbikiso kuti imwena kukhala new blood. Komanso ndikuona kuti youth director ndiwatsopano and akuoneka kuti ali ndi molalo ndithu zimenezo zikhale zikuchitika. Mwina tipite kai kwa Atupere Muluzi. Tipite kwa Atupere Muluzi amene ali president wa chipani chimene chikufuna kupereka mawu otsekera msonkhano umenewu. Ndiye timve kenako tibwerenso kuti tikwangule pompano tinakalimo muno mu holo ya Komesa pano pa Zodiac. Ulemu upite kwa first vice president wa chipani chathu Honorable Rahim Elias.
ulemu wapadera kwa Honorable Victoria Mponela, Second Vice President, a National Chairperson atu achipani chatu cha UDF, Right Honorable Lillian Patel MP, Honorable Secretary General, Honorable Generino Lehman, my members, Amina Sankidwa, a National Working Committee, my delegates onse Amainda Bambo. Ine kwa ine ndikufuna kupereka mafuna abwino kwa onse amene asankhidwa pa mipando yosiyana-siyana. Ngati ma members a National Working Committee, ngati ma members a National Executive Committee, kuti tigwire ntchito limodzi kukutumikirani pamene tikupita pa ulendo ku chisankho mu 2025. Koma ndikudziwa kuti ulu unali mpikisano, ndikupempha kuti ma members amene sanasankhidwe ulendo uno tisataye mtima. Mene analankhulira a chairperson Antendere Network, tiyeni tiyike chikondi patsogolo, umodzi patsogolo, tipitirize kutumikira chipani chathu cha UDF. Ndikuthokozeni nonse ma delegate chifukwa chozipereka kuponya vote. Ife timakhulupirira democracy. Ndiye ndikuthokozeni nonse mmodzi kuti simunatope mpaka na nthawi ino pamene tikupita ku makhomo kwathu, kumadera kwathu, ndikuti zikomo. Komanso zikomo wapadera upite kwa a chairperson a convention committee, convention yathu, amenenso asankhidwa ngati president wa women's wing, Honorable Aisha Adams MP. Ndi committee yanu imene ayendesa convention, wachuli anu, a deputy anu, ndi onse amene ali mu committee imeneyi, Honorable Mike Antoine, zikomo. Komanso mwapadera ndithokoze Antendere Network for delivering an excellent election process. A chairperson, tukuti zikomo kwambiri, we are most grateful. You have provided an excellent service and you have shown that democracy works. Zikomo kwambiri. Potsiriza penipeni, pamene tikubwerera makhomo mwathu, madera amene tikuchokera, ndikufunireni kuyenda kwabwino. Ntchito iyambika posachedwa apo. Timu imene mwasankha posachedwa apa, imene mwasankha lero, ikhala ikukumana posachedwa apa kuti tipange program yathu imene tiyendere ku chisankho cha 2025. Ndiye mukhale okonzekera, tikhala ndithu tikulongosola mene tiyendere ulendo umenewo. Mawu anga otsiriza pa zonsezi zimene tapanga lero, kuyambira dzulo mpaka na lero, tidziwe kuti mphamvu zonse ndi za Mulungu. Tikhale tikukumbukira kuti mphamvu zonse ndi za muno wache Mulungu. Mwatenga mawu amenewa, tsiku lililonse palibe chosatheka.
titsokoze mulungu wathu. Zikomo kwambiri, mulungu akudalitseni. God bless you. Zikomo kwambiri. Modzi kumbali ya mmene zayendera kuno kuti iyayi zateka motere. Your Excellency, congratulations once again for getting a mandate for the next 5 years. One critical thing that we've noted as Zodiac is the lack of regional representation in those that have been elected. How are you going to handle this concern that most of the candidates from the north have not made it into the elective conference, have not made it into your cabinet, so to speak? Yeah, I mean, this is a democracy and the power of democracy. I think we have to recognize that the delegates were given the right to choose, but also I can see broad representation in the National Working Committee. It's the top 16 that will be governing the party, but there is a provision that allows for other members to be appointed to senior positions of the party, and we will take into consideration issues to do with gender, youth, as well as regional representation, so that every Malawian is represented. Moving forward from here, what next for UDF and what's next for you as its torchbearer? Then the next move will be the National Executive Committee, or National Working Committee, to meet to form the National Executive Committee. That will be the next order of business, and then from there there'll be the program that will follow from the consensus that will be established by the National Executive. You have said a campaign like no other we are expected to see? You wait and see. You wait and see. I'm very excited about this. You wait and see. Okay. Well, looking at the situation on the ground, 50+1, are you worried that UDF maybe you will not make it as waiting? You watch what's going to happen. I'm very confident about how we're going to fight this election, and I think, as I said, you wait and see. We are very confident, and I'm very confident, and I believe we're going to put together a very formidable campaign. Others have been talking about working together as political parties coming together, going to the elections 2025. From here, you are meeting as National Executive. Should we expect anything to that effect from the UDF? I've made it very clear that UDF will be the torchbearer to the next election. We don't rule out any parties that want to work with us, any members of society that want to work with us, but we are moving as torchbearers into the next election. Olemekezeka, congratulations kuyambirira. Chimene tapeza ife kuunguza kwathu kuti mndandanda wanthu omwe apambana palibepo amene wasankhidwa kuchokera mchigawo chakumpoto pa omwe amapikisana. Imeneyi ndi nkhawa kumbali ya democracy, so to speak, komanso mphamvu za chipani cha UDF. Muthane nazo bwanji, mukoze bwanji anomale o zimene zachitika kuno? Monga mukudziwa kuti ndi mphamvu ya democracy kuti anthu amasankha osatengera zigawo mene kapena chipembedzo kapena mtundu, anthu amasankha ndithu, ndi democracy. Pali opambana komanso pali ena amene sanapange bwino, koma kutengera kuti chipani cha UDF chikuyimira Malawi onse, kumadera onse a dziko lino, mitundu yonse, tiyenera kuunika pamenepo kuti tipanga bwanji. National Convention yasankha mipando 16, the top 16, kuphatikizaso wing ya chinyamata ndi azimayi, koma tikukhala pansi ngati National Working Committee kuti tikhazikitse National Executive Committee. Pamenepo tiyang'ana ndithu kuyang'ana kubweretsa azimayi, achinyamata, komanso anthu amene andikuthekera kuchokera madera osiyanasiyana. Nkhani imene tikambirana National Working Committee. Mwina chitsogolo chikhale chotani? Tinamva dzulo mukamba kuti sitiona kampeni yoti sidayione konse kuno ku Malawi. Munakamba konse zoti simuli okonzeka kukhala mkhwapa mwa chipani chonse. Mwina tangotitsindikirani zimene zimunayankhula ngati mtsogoleri, koma mwina nkutheka mupita tsopano
ku komiti yanu yapamwamba ndikukauzidwa zina? Kuyambirira tikumana ngati National Working Committee kuti tigwirizane kodi masiku abwerawo kampeni tiyamba bwanji, koma chinthu chimodzi chimene ndifuna ndinene lero, chisankho chikubwerachi UDF ikuyima pa chisankho cha chaka chammawa chikonzekera chafikira Malawi. Ndifuna ndikutsimikizeni kuti tikatha 11 months ikubwerayi muzandifunsa, muzabweranso muzaona mene tipangire mene takwanirisa zinthu. Ndimati nkoke wa campaign mudikire muzaona. Mudikire. Thank you so much. Thank you very much. It's been a pleasure. The pleasure is all mine. Amene wandi Atupere Muluzi. Atupere Muluzi ndi mtsogoleri watsopano wa chipani cha United Democratic Front. Komanso kukhale Yamikani Chitete ndi Peter Jegwa, komabe organizing chairperson wa 2024 UDF convention Aisha Mambo Adam. Soyamba, congratulations president wa amayi. Zikomo kwambiri tathokoza ndambuye pikisano sujepa sutengera kuti ine ndi chairperson sutengera ndine deputy speaker, pikisano ndi pikisano basi. Ndinaona atachula mavote yanu munachita ngati mukupereka duwa. Ndithu mmene momwe ndimene ndimapangira nthawi zonse ndikakhala kuti ndachitirikidwa chinthu chabwino kwambiri ndimamuyamika Mulungu. Chabwino kuti nthawi yathu ndiyochepa, ndimangofuna mutatiunguzira pali makonsensi kuchokera mbali ya holo ambiri amene achokera kunyika ndi kumpoto kuti pa ndandanda uja pali anthu ochepa amene asankhidwa m'maudindo. Ndimamva president apa kuti ayimwena nkutheka co-opting. Chinavuta ndi chani? Munabweretsa madelegate ochepa kumpoto kuti mpakana afike anthu madelegate nthumwi kudandaula motero? Zimangotengera maudindo amene tatenga mwachitsanzo ngati tikutenga region, pa region pamakhala anthu 15, timatenga ma region onse 15 sitimapungula. A district timatenga kaya tikutenga pa district atatu, timatenga ma district monse sitimapungula, palibe pamene timapungula. Ndipo maina amakhala kuchokera ku ma regional governor, amapangidwa submit kwa secretary general. Maina amene ndamene timapanga timayika mkaundula kuti anthu awawa ndamene atavote. Ndipo ngati pali kusintha kuti wina wake wadwala, wina wake wamwalira, wina wake wachoka chipani, iwo acha kumudziko nkuja amanena ku office ndikuyikaponso munthu panga replace. Mmene momwe ndimene zinakhalira ndengati iwo wakudandaula kuti kwawo kunachoka anthu ochepa, sindikudziwa kuti akutanthauza chani. Ndithu ndakuthokozani mayi, tikhale tikuyankhula naso mtsogolo muno. Monga ngati president wa amayi tilankhulane ndithu. Tifanalowa mu office mukuti tigwire ntchito ndipo muyiona tikugwira. Tikufuna timachane ndazinzathu aja tione kuti ntchito igwirika bwanji. Tifuna tasamalira azimayi mchipani, tasamalira azimayi mdziko muno. Zikomo kwambiri. Aisha Mambo Adams, iwowa ndi panopa women's president kapena kuti director of women mchipani cha UDF. Kufika panopa ndekuti ndi athokoza anzanga onse omwe tinali nawo kunoko kukomesa ho chifukwa chotere timanena zoti ndimanena kuti timayankhulana nthawi nayo kuti muchita munanena kuti mupambana kwa basi. I had all the confidence ndipo zatheka. Chabwino thumba la chipani cha UDF muwauze mwina amene akutionera dzina lija komanso kuti thumba la chipani cha UDF chomwe chikhale chikuyendetsa campaign 2024 chikuyenda motani? Ineyo zina langa ndine Yoyani Greenwell, ndipo ndine the very first woman in the history of UDF to become the treasurer general. And ndondomeko yakayendesedwe kachuma panopa siningakambe because I'm very overwhelmed. Yeah. Komano, we are planning our first meeting very soon, and I'm sure zosezo tizakambirana komweko. Koma I already have a plan. First treasurer general. Yeah, first treasurer general as a woman. Siza chibwana. Simpando wa masemi. Komanso mumatakataka throughout the day dzulo. Komanso munatakataka kwambiri nthawi ya ijeni ndithu kujazi zinakhanga tizavuta munali kale ndi udindo pona zakuthandizira ninso tikupambana zimene zifota anthu amakuona ndonani? Not really.
koma ineyo already nali mu national working committee ya convention and I was the chairperson for catering, so nimayenera kuti nkhani za kudya ndithamange. Yeah, that's why munandiona kuti sindimakhala pasi. I had to make sure aliyese walandira chakudya. Uthenga wanu kwa chipani cha UDF, uthenga wanu kwa amalawi ndotani, komanso amayi omwe ali mchipani cha UDF kumbali ya udindo, amayi weni wake komanso kupititsa patsogolo zofuna zawo. Uthenga wanga kwa azimayi amalawi muno komanso azimayi aku UDF is never give up in life, and we should be risk takers. It's samaope udindo, kaya udindo ndwa bambo, ifeso as women we can do it. So and as if we want change for our country, if we want change for our society, we have to take up my roles that as Mbamboso amapanga. Yes. Zikomo kwambiri. Amenewo ndi Treasurer General atsopano achipani chimenechi cha UDF. Komanso ndi mmene zinalili pamene president watsopanoyo wa chipani cha UDF amatseka convention